Rabbi ya Rabbi. Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad, pangulu kita wahai sahabat tolan saudara. Ya pengajian lade penting di kita penting sekali dari bidang agama la Islam lade agama kita le suruh jota gayo adola di dalamnya. oh denano tangla pado kita la kamanga malade kana dengan la bismillah Awal para tamu supaya ladana jalele tujuan la sinajo supaya lain dapat keberkatan nande kita. iyo dangakan bana Kami lai badu wahai saudara lai kacil juga dengan nenek kita ke dunia adalah ibadah lai mencari uang akan dibawa pulang untuk belanja dalai pagi jo patang cilaku malang laki ronyo diri lai nore disangko dalai Tuhan Turabi taguling cira di situ desa saya diri nanai iman lati hingga iyo di dunia ini lai rasukan mana lana di zaman bakini Lola paham dalai sepanjang kaji lesa kami selihin kala menyorabi lai indah bami salah indah basisi lai sakami selihin lai tubuh laban jangan ada coba paham de baraan yang ani yang akan ditami tare samparano sari Tuhan Allah kayo dalai tidak terbanding yang indah bami salah indah bajudu lai dalil yang kuat lai kalam Tuhanku janganlah bela kita akan debal ragu-ragu di tubuh lai ketinggal di nyawa lai kadapai le Allah de jalilun ladakan tampilan baranti Tampi pegang menyara laikan diri lamanyara laikan untuk lakapado lada ilahi kadipaci Lenyo are kanan di labua mati ali pakai hidup akan kita latong pangamati alewahai lai saudara la karib lai jokan doang memaham lade alemu lade lai jangan lamela tangguh Iyo dari lamulo awal lada sampai lai kau ujung umpamu lai mangaruh ala sahabis lai nyogaru di angin lai batio la di ombak nambah sabu hai kepada Allah la di sara la dekan nuntung anak selamat lai nyoba dah pulang lai ke kampung di kampung la di akhirat la di lai buli la di balau Iyo lai paham siarif di sana lai nyo langsung indah indah lai tergambe la di buki lai jo gunung di wahai lai sahabat la di tolan lana saudara pandang la dekat Tuhan dah awal la di bajangku lai sah kami selihi la pikir lai pandangnya dah terlampau la nyo tinggi la lai jatuh la tak timpu Iyo de terlampau dalam lai jadi la binaso de membuang lai nyo kuli la bijo la binaso memaham lai alemu iyo joko lana kapala andai pandang dekat Tuhan dah lai jadi la da marawat lana di situ iyo kita nala malang wahai saudara hai tolan la de sahabat nanang bana jo pandang mari
ma'rifat lahannya jarani mangkola nyolanya bela begitu mangkonde asal sahadat itu memakai terikat laranda jo tinggi dalam jodang keela pandang ke Tuhan supaya dan atape iya lah dipandang wujud alammu lah dape dipandang alammu iyo Allah ladanya tu zat ekola dipandang zat Allahnya tu lamela sifat lah dipandang sifat rahasia lah dape lah dipandang rahasia ya tu Muhammad tarik keseru golai salah panapangka pindah begitu tori kada dipaham ma'rifat kita jadilah karam semisal perahu di dalam lautan andai lah diambus angin dalai jadilah melakaran wahai saudara cara dielana jo pandai musiki barapo yo dunia laka dipakai kakira jo mangkolanyo sampai belajar tarikat jangan lalai la salam umur le jangan adalah pasai jo tahan do lai handalah hintai syariat tarikat indahlah baca rainya tu kana alam ada akan laki tu hewai iya jangan laki tu sami salabangkala nenai ko indah mau hati dala indah la dekat sampai akhir kalanya dalai laramu edara caya kanara kojo tarajun bangkai lawahai saham inani yolana sumbayang apunde banala aratinya siapa yo banala nan disambah nan menyambah iyo siapa pulo tampende kita duduk menyambah di manonde banala danyo pulo apa bananan kita persambahkan niyo bapa reso danyo pulo itu nan maruswanan manggamang nan de dosa nala de saudaro niyo layaponan isi samba denan batanyo ladekan pulo sabanayo banala pengajian tadi nan tolang yo de pareso karano naniyo lan sembayang tiang dari lade agamu niyo pasanang di dalam mati pasaje di dalam maidanyo dado iku yo bana penjauh apa dari kamilanan badu iyo arati na sumbaya bagaimana banala aratinya ya itulah denan namanya mbak niyo la aratinya iyo denan kita samba zat Tuhan nambaran namo Allah jokala wiyonan de manyamba tubuh diliputi de nyawa itu bana manyamba sama tomato denan de itulah de nyobana denan de akan de mulu-mulu iyo nang kita persembahkan apa banala denan dia ya itulah rukunan tiga balik denan niyo sama tomato sampai tagak iyo lah de manyamba dangayo danga de kampulo yaitu di kampuang denan suci tagak menyambah sama tomato nan dikatakan kampung yang suci daratul baida denan monyo atau de kampung denan lapang denan kan jadilah denyojo ini yola isio persambahan denan de apula de ladio ya itulah adolah denyo ampe iyola denan para karo mano banala denan ampe simane simaai dekan nyatu pertama iman kedua Islam ketiga tauhid ka ampe ma'rifat enyo denan itulah denan
dalam mati yang laku saju kiro-kiro